Sen fotoğraf paylaştın. Evet. Ne oldu ki? Neden paylaştın? Nasıl neden? Canım öyle istedi. Canın istedi. Canın öyle her şeyi isteyemez. Sen evli bir kadınsın. Ne demek şimdi bu? Konunun evli olmamla ne ilgisi var? Sen kime kendini gösteriyorsun? Ne diyorsun Fatih sen? Böyle bir değişik gülüşler, bir bakışlar falan ne oluyoruz? Ne? Ne bakışı, ne görüşü? Sen öyle aranan kadınlar gibi habire kendini koyamazsın. Fatih, saçmalama. Aranan ne demek ya? Sen bana güvenmiyor musun? Benim sana güvenim sonsuz. Ben sana güveniyorum. Bunun güvenle bir alakası yok zaten. Ben karımın kendini böyle ifşa etmesini istemiyorum. Bu kadar basit. İfşa etmek mi? Ne diyorsun Fatih? Sözlerine dikkat et, karşında ben varım. Sen yaptıklarına dikkat edersen ben de bunları söylemek zorunda kalmam. İlla bir fotoğraf koyacaksan gel benimle paylaş. Çek manzarayı çek koy. Altına ne bileyim bir şiir yaz, özlü söz yaz. Böyle tek başına